Welcome back my YouTube channel, Tripura Boy YouTube channel. Nok jotono lamsogo, tini ang phai sokpaijak Khumulwng Part o berainani bagwi. जोर जोर से बोल के लोगों को स्कीमें बता दे। Aswk dini pore tini first time aro Khumulwng Park o berainani phailaijak chwng. Nok nugwi manai. Puilan se paithak jora nok naitomi ani video no. Chini head, chini brother, superintendent hostel ni Torun. Aro ani makhra gabing rok tongo, khitri rok. अभी मजा आएगा ना भिड़ू। Khitri, khitri rok, makhra gabing rok tongo. Chini madam rok tongo. क्या माल है यार। Oja khum nugwi mannai, khum rok naithok wng tongo. Sera wng tongo. Sera wng tongo naidi pura Khumulwng. Tripura ni number one park. Naithok, naithok, naithok bwrwi rok nugwi mano iro. Kaisa kok tong phung ano. Ta. Bejal. Borok bai ya video khaikhe ang proposal khainaio. Ai ta khai kaisa kok tong phungi noi. Ta jan sannaio. नहीं, झूठ बोल रहा है। Ai sagodo. Fajil rok ta songni. Tripura Boy no. Akhai morok ani makhang nugwi tamo no. Bwrwi sikla rok photo bujaklai tongo. Control. Bujagwi ladi. Bwrwi mannan toi. Aro update khai tongo. Bunai bunai. Ui statue rok. Goya ko udbodon khai ako. Takjak. Agini salo onek update se ongkha. Aro ijang toi rok lama salmai tongo. Khum rok aro kainai kho. Aro bisingo onek tongkho, onek pura le, pura lebaya, lebaya. जी हम आजाद हम gan maliya दुनिया की नजर में। पंछी बनो उड़ता फिरो मस्त गगन में। आज हम आजाद दुनिया की नजर में। कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर। साला तुमको पागल कुत्ते का गाड़ी उठा के ले जाएगा, बता रहे हैं हम। Khitri age chalai tongo. Coffee rok nunglaijak. Chini team. Subscribe to my YouTube channel, Tripura Boy YouTube channel o nok jotono lamsogo. Subscribe khai di, chini madam, naidi. Ei chalai tongo, mai khuilaijak, phurungwi mai chalai je hwnkhe. Chago. Madam ni cake hack khai chajak ang bai. क्या बोला तूने? London Bridge de sokpaijak makhra gabing rok. Aro phai tongo. Cold drink nungnani. Khitri ai ke oi. Ek pura ekdom i time o khe thik no photo shoot khaini hwnkhe berainani pura thanda khe naidi pa khatra indongo khum rok. Dara chalak. Khitri. Bini silok bo tongkho, bo thai tiyo raidi. All dunia tongo ani. Bangalore bo tongo. Asram jimi kor. Chalak, chalak. ऐसा हो नहीं सकता। ऐसे कभी बोलना मत। Pathorni lama salamjaknaini nok nugwi mano. Naithok khe. Pura khatra khe salamjak pathorni lama. Shooting rok khailaio hero. Shooting rok cholimani je, je tengo video rok cholimani. Borok rikar, borok rikar. Pura pathorni salamjak ekdom. Shooting cholai tongo chini. Her toi rok, ngo khe khatrang nai no. Oi toi ranoi si no. Oi ro agi toi tong. Oh. Oi o Fazil rok bor thalang. Ha? Oi Fazil. Fazil rok le? O bole aro phire thaka. Bok tang na nai. Nekhon, hemle, hemle. Duniyani chalak number one wngkha chini. Mwkhra gabi. Photo bujak lai sio na gidi. Ai bujak sini bujak opung lai liya. Bujak pai liya. Na gidi statue. Chini rajarokni statue tongnai na. Chini Tripura ni rajarokni. Mama lai muni nisle ai muni je okay. Wasijak. Mane ai play expression hamya. Naidi, sini chochoi buri no. Chochoi buri ya, sikla se. Lajak no. Ih, ses. Tama tama nung bai kha bini. क्या माल है यार। अरे कहना क्या चाहते हो? Nangkha. Naidi Khumulwngni sin arai phile. Ijang side aswk nalainai siya to phung onek onyo park rokni salai naijaknai onek tongo. Tripura ni anglai, Tripura ni anglai mono se highest naithok park hinwi. Chwngbo. मेरी हो इस पल मेरे हो। Ma thai sinai ta. Bo boi mane sai. Ling khodi ling ling. Halai rano. Khub naithok kwrwi. Kaisa khub naithok naithok. O khub naithok kaibo joto bo gate jero sok ja. Laso khe chini madam phai tongo, joton salai.